Head ilmahuvilised! Minu nimi on Tormi Loide ja esindan tänasel Keskkonnaagentuuri Meteopäeva konverentsil aktsiaseltsi Tallinna Lennujaam esitlusega teemal meteoroloogilise informatsiooni olulisus lennujaamade opereerimisele. Räägin teile lühidalt sellest, missugune on lennujaamade ja Keskkonnaagentuuri vaheline igapäeva koostöö. Kirjeldan, miks on ilm ja sellega seonduv lennujaamade jaoks kriitilise tähtsusega. Ja lõpetuseks annan lühikese ülevaate sellest, kuidas ilm mõjutab meie igapäeva tegevusi. Kõigepealt mõned sõnad koostööst. AS Tallinna lennujaam opereerib Eesti Vabariigis Tallinna, Tartu, Pärnu, Kärdla, Kuressaare, Kihnu ja Ruhnu lennujaamasid, kus lennutegevuse võimaldamiseks vajavad mainitud jaamad meteoroloogia teenust. Seda osutab jaamadele Keskkonnaagentuur. Siin kohal küll mitte Kihnus ja Ruhnus, kus selline teenus puudub. Ülejäänud lennujaamades osutatakse kogu meteoroloogia teenust, sealhulgas vaatlusteenust ja prognoosteenust. Järgnevalt mõned sõnad sellest, kuidas toimub ilmavaatlus. Tallinnas, Tartus, Kärdlas, Kuressaares on kohapeal ilmavaatlejad, kes jälgivad kõike ilmaga seonduvat. Tallinnas toimub see 24/7, mujal lennujaamades vastavad lennujaamade tööaegadele. Pärnu see vastu on eriline. Alates selle aasta 1. märtsist toimub sealne teenuse osutamine täisautomaat vaatlustega ehk ilma koha pealsete vaatlejateta. Kõike tehakse kaughalduses ja ainult seadmetel ja pildil põhinevate andmete abil. Mis saab tulevikus? Tehnika areneb väga kiiresti. Näiteks sellel aastal planeerib lennujaam seadmete väljavahetamist lennujaväljadel ja see loob meile võimaluse mitmetel lennuväljadel üle minna täisautomaatsele mehitamata vaatlusteenusele, nagu see toimub Pärnus juba täna. Seda tulevikku teeme koostöös lennuliiklusteeninduse ja Keskkonnaagentuuriga. Järgnevalt annan ülevaate ilma mõjust lennujaamadele. Pole üldsegist liialdatud, kui ütlen, et tugev lumesadu, udu või jäävihm saavad ära rikkuda teie kauaoodatud puhkusereisi Kanaarisaartele või kiire töökäigu Kuressaarde või Helsingisse. Lennujaamade jaoks on kõik tavapärasest kõrvale kalduv, näiteks udu või lumi, lisaks ka kõik ekstreemsused, üks paras peavalu. Võiks ju küsida, miks? Mida need ikka teevad? Tegelikult on kõik eelpool mainitu meile potentsiaalne oht lennutegevuse katkemiseks, mis tähendab lühidalt öeldes seda, et õhusõidukid ei saa tõusta ega maanduda. Ehk kokkuvõtvalt võib tekkida palju pahandust, hulganisti tühistatud lende ja õnnetuid reisilisi, kelle plaanid on määramata ajaks rikutud. Edasi annan ülevaate erinevatest ohtudest, mis võivad mõjutada lennuväljade opereerimist ja kõigepealt lühikene ülevaade sellest, mis moodi taoline ohuinfo üldse liigub. Ohtlikest ilmastiku tingimustest saab lennujaam teada Keskkonnaagentuuri poolt saadetavate teadete abil, mis muuseas tehakse kõigile kättesaadavaks ka näiteks www.lennuilm.ee lehekülje kaudu. Lennujaam kasutab sellise info hankimiseks siiski eraldi kanaleid. Toon ühe näite ühest hoiatusest, mis meile on saadetud. Täpsemalt lumesaju hoiatusest. See konkreetne näide ütleb, et 25. kuupäeval oli Tallinna lennuväljal oodata lumesadu kella 11.50 kuni kella 7. õhtul ja oli tõenäosus, et see tugevneb. Sellised andmed on tegelikult operatiivsed ja laekuvad meile tavaliselt mõni aeg enne hoiatatava tegeliku kohale saabumist. Mis saab edasi? Infot selliste hoiatuste kohta jagatakse Tallinna lennuväljal mitmel moel laiali. Esiteks, perroonide info- ja hoiatuste süsteemi kaudu. See süsteem kätkeb endas erinevaid infoekraane, mis on Tallinna lennuvälja territooriumil erinevatest strateegilistesse kohtadesse paigutatud. Ekraanidel kuvatakse lennuvälja kohta väljastatud hoiatusi. Lisaks konkreetse hoiatuse tekstile ja aegadele viidatakse ohule ka punase vilkuri abil, mis aitab lennuväljal viibjatele tähelepanu tõmmata. Teiseks, me jagame hoiatust nii majasiseselt, osakondadele ja töötajatele, kui ka lennuvälja kogukonna liikmetele e-maili teel. Ja kolmandaks, me teeme hoiatuse kättesaadavaks meie virtuaalses keskkonnas ehk lennuvälja sisesel operatiivteabelehel.
Kui hoiatus on käes, siis võiks juba vaadata, missugune mõju erinevatel ilmastikunähtustel on. Ehk siis lühidalt sellest, kuidas need hoiatused igapäevatööd võivad mõjutada. Kõigepealt äike. Äike esineb peamiselt kevades sügiseni, vahel ka talvel, aga eelkõige suvel. Äike mõjutab lennutegevust nii otseselt kui kaudselt, õhus olevad lennukeid kui ka maa peal lennujaamas toimuvaid tegevusi. Üldistatult võib öelda, et äikest tuleb vältida ja hoida sellest nii kaugele kui võimalik. On erinevaid nõudeid ja reegleid, mida tuleb järgida, kuid äikese ajal pigem tuleks hoiduda välitöödest. Lendus spetsiifilisematest tegevustest näiteks katkestatakse enamasti õhusõidukite tankimine. Seda nimelt võimaliku ohu tõttu, mis pikse löögis tangitavale lennukile või helikopterile võib tulla. Tõenäosus õnnetuse juhtumiseks on väga väike, kuid parem karta kui kahetseda. Kui otsida YouTube'ist äikese ja lennukitega seotud videoid, siis võib leida ka sellist materjali, kus maa peal seisvad, parkivad õhusõidukid saavad pikse noolega pihta. Ehk on mida karta. Aastate jooksul on nii Tallinna lennujaamas kui ka teistes Eesti lennujaamades toimunud mitmeid sündmuseid, kus äike on teinud palju pahandust. Eelkõige elektrit tarbivatele seadmetele, näiteks raadioside seadmetele, võrguseadmetele ja videoseadmetele. Ja kahjuks on maailmas teada ka juhtumeid, kus inimesed lennuväljal on äikese tõttu surma saanud. Seetõttu hoidutaksegi teatud tegevuste sooritamisest äikese ajal, et vältida õnnetust. Järgmine ilmastikunähtus on tugev tuul. Tuulega on lood teissugused. Üldiselt on tuule mõju lennujaamale väiksem, kuid sellest hoolimata hoiame selle kiirusel silma peal. Tuulel on metsik jõud, mis suudab näiteks parkivaid lennukeid liigutada. Ka selliseid, mis kaaluvad 30 tonni, 40 tonni ja veelgi rohkem. Tuul võib liigutada ka maapealseks teenindamiseks mõeldud redeleid, kauba- ja pagasikärusid ja seda sadade meetrite kaugusele ning põhjustada see läbi kahjustusi taristule, seadmetele, sõidukitele ja õhusõidukitele. Ja siin kohal ei tasu mainimata jätta lenduvat prügi ja kõike muud, mida tuul mängleva kergusega liigutab. Seetõttu mõelge enne alati järele, kui prügi maha viskate. Kunagi ei tea, kuhu see võib sattuda. Võib olla just lennuvälja territooriumile. Tuul võib teatud tingimustel mõjutada ka õhusõidukite startimist ja maandumist, tulenevalt tuule suunast ja kiirusest, kuid see on pigem erand kui reegel, vähemalt Eesti kontekstis. Kui tuul läheb liiga valiks, täpsemalt, kui tuule kiirus on 25 sõlme ja puhanguliselt veel rohkem, 25 sõlme on umbes 13 meetrit sekundis, siis teostatakse lennuväljal täiendavad kontrollid, veendumaks, et lahtised objekte või esemeid ei oleks, veendutakse, et õhusõidukid oleksid korrektselt paigutatud ja ei hakkaks tuulega liikuma. Teatud tuulekiirusest alates võime peatada mõnede seadmete kasutamise, näiteks reisijate sildade või reisijate peale ja mahalaadimiseks mõeldud mobiilsete trappide kasutamise. Kokkuvõtvalt tuul koosmõjuna teiste ilmastikunähtavustega, eriti jäävihma või lumega, võib mõjutada lennujaama opereerimist ja lendude toimumist, kuid tõenäosus, et tuul üksi suurt mõju osutaks, on oluliselt väiksem kui ilmastikunähtusel, mille järgmisena välja toon. Ja selleks on jäävihm. Viimastel aastatel on jäävihmade esinemissagedus suurenud ja selle mõju on olnud märkimismäärne. Libedas või mõju teame me kõik. Püsti ei seisa, autoga liikumine on keeruline ja pigem sooviks hoopis koju jääda. Siis lennujaamade vaatest on olukord täpselt sama. Õhusõidukite startimiseks, maandumiseks ja maas ruleerimiseks on tarvilik ohutu pinnakatte seisund, ehk lennuvälja alad, mida kasutavad sõidukid ja õhusõidukid, peavad olema võimalikult vähe libedad. Kui seda ohutul tasemel hoida ei suudeta, siis võib juhtuda, et lennutegevus peatatakse. Või otsustab õhusõiduki meeskond ise lennujaama mitte kasutada. Sellise otsuse põhjuseks oleks just pinnakatne liige libedus, mis ei ole piisavalt ohutu õhusõidukitele kasutamiseks. Jäävihma esinemise korral töödeldakse lennuvälja alasid vastava kemikaaliga, mis takistab maapinnale sattudes purunenud külmuva veepiisa uut jäätumist maapinnal, ehk lühidalt öeldes aitab see aine ära hoida jääkatte teket maapinnal. Suureks probleemiks sel juhul on sademete hulk, mis piltlikult öeldes peseb selle kemikaali maha
ja võimaldab jääl siiski tekkida. Mida rohkem jäävihma tuleb, seda rohkem on tarvis kemikaali töödeldavale pinnale kanda. Jäätumise vältimiseks tuleb töötlemist teha pidevalt, kuid ühel hetkel võib ramm siiski otsa saada ja tuleb loodusele alla vanduda. Kui nii siiski peaks juhtuma, võib lennujaamas lennutegevus peatuda, kuniks pinnakatte seisundi olukord kas taastub ise loomulikul teel või suudab seda teha lennuväle eritehnika ja hooldeteenuste osakonna meeskond. Lisaks jäävihmale on suure mõjuga ka lumi. See on vaieldamatu lemmik, millega kaasneb kõige rohkem eritegevusi. Kui kõik eelpool mainitu on enamjaolt lühiajaline, võib öelda, et isegi tundide pikkuse mõjuga, siis lumega on lood teised. Lumi võib maha sadada sügisel ning püsida kuni kevadeni, mõjutades meid aastavaates päris pika ajaperioodi jooksul. Lumesajuga kaasneb peamiselt kaks probleemi. Lennuraja pinnakatte seisundi halvenemine sarnaselt jäävihmale, mis peab olema teatud parameetrite vahel, ja nähtavus, mis võib tugeva lumesaju korral langeda allapoole vastavaid miinimume. Kõige keerulisem on lumesajuga hakkama saada siis, kui lund sajab tihedalt ja pika aja jooksul. See on meie eritehnika ja hooldeteenuste osakonnale kõige raskem aeg. Terve lumesaju aja tuleb hoida lennurada, ruleerimisteid ja muid operatiivseid alasid kasutatavana, ehk võimalikult puhtana. Seda tehakse eritehnika abil, millega lund lükatakse, puhutakse ja harjatakse eemale ning vajadusel lisatakse ka kemikaali libeduse vastu. Pikalt kestvate lumesadude ajal ei ole haruldane, kui vahetuse jooksul läbitakse alasid koristades sadu ja sadu kilomeetreid, lükatakse sadu kuupmeetreid lund ning kulutatakse kümneid tonne kütust. Ja lumesadu ei mõjuta mitte ainult lennujaama tegevusi, vaid kõiki, kes lennujaamas tegutsevad. Õhusõidukite teenindamisega seotud ettevõtteid, nende personali ja nii edasi. Eelpool mainitu kirjeldas tegevusi, mis leiavad aset lumesaju ajal. Sellele lisanduvad veel ka jätkutegevused. Nendeks on alade järel koristus, lume äravedu, seadmete, näiteks lennuraja ääretulede, ruleerimisteede ja muude infoviitade puhastamine lumest ja nii edasi. Ja teinekord võib see tegevus aega võtta päevi. Lund veetakse lennujaamas veoautodega. Traktorite abil tõstetakse kogunenud lumi kuhjadest veoauto kasti ning viiakse lumeladustamise aladele. Seda küll ainult valitud kohtades. Laoplatsidel oleva mäe kõrguse järgi saab vabalt öelda, kui lumerohke talvega tegemist oli. Vähemalt sel aastal on lumekuhjade kõrgused küll sellised, et annab lootust lund ka juulikuus näha. Paar huvitavat fakti ka käesoleva talve kohta. Möödunud aasta novembris selle aasta märtsini läbisid kolm lumeveokit 4289 koorma teisaldamisel, umbkaudu 30 000 kilomeetrit ning see läbi teisaldati umbes 111 500 kuupmeetrit lund. Päris märkimisväärne, kas pole? Ja siin ka paar illustreerivat pilti sellest, mis sugustest inimsilmaga hoomatavatest kogustest me räägime. Ja viimaseks ilmastiku nähtavusest, millest täna räägin, on udu. Potentsiaalselt kõige suurema mõjuga ilmastiku nähtavus, mis võib peatada lennutegevuse pelgalt seetõttu, et õhusõiduki piloodid lihtsalt ei näe, ei startida, maanduda ega maa peal liikuda. Udu mõjutab eelkõige õhusõiduki maandumise võimekust. Tulenevalt lennuväljade seadmestusest on ette kirjutatud, missugune on minimaalne, ohutut maandumist võimaldav lennuraja visuaalne nähtavuskaugus. Kui nähtavus on parameetritest kehvem, siis ei pruugi maandumine õnnestuda, sest vajalikul momentil lennurada lihtsalt ei paista ja lennuk peab uuele ringile minema. Kui halb nähtavus kestab pikalt, siis võib juhtuda, et suundutakse alternatiivsele lennujaamale. Udu puhul on lennujaama otsene tegevus midagi ette võtta kahjuks piiratud. Väga midagi teha ei saa. Küll aga on variant tegutseda ennetavalt, soetades vajalike seadmeid, luua lähenemise protseduure. Kuid paraku ka sellest ei piisa alati, sest päriselus võib esineda olukordi, kus ka kõige moodsamad vahendid ei aita looduse jõu vastu. Sel juhul ei jäägi muud teha, kui oodata ilma paranemist. Nii palju siis põhilistest ilmastikutingimustest, mis mõjutavad lennuvälja opereerimist, nende võimalikest mõjudest ja sellest, kuidas meie lennujaama operaator nendes olukordades tegutseme.
Ja sellega võtan tänase esituse kokku. AS-i Tallinna lennujaam ja keskkonnaagentuuri seob pikaaegne koostöö, mis toimub ööpäeva ringselt ja koostöös hoiame Eesti lennujaamu toimimas peaaegu iga ilmaga. Nagu tänase esituse ajal välja tõin, siis on ilmal suur mõju lennuväljade opereerimisele. Erinevatel nähtustel on omad ohud, mis võivad lennujaama käitamist mõjutada. Olgu see siis jäävihm ja sellega kaasnev libedus või äikesega kaasnevad ohtlikud pikselöögid. Ja lõpetuseks jätke meelde, kui plaanite lennureisile minna, siis teadke, et lõplik otsus reisi toimumise osas tehakse siiski ilmataadi poolt. Mina tänan ja ilusat päeva jätku kõigile! Suur tänu, Tormi! Oled sa kuuldel seal? Kuulen, tervist, kas mina olen ka kuulda? Jaa, väga kenasti. Kuidas ilm seal Tallinna lennujaamas? Praegu vaatan aknast välja. Ma arvan, et kõikidele lendajatele on täna suurepärane ilm lendamiseks. Ja lumesahad ja lumekoristustehnika on kõik kenasti garaaži pandud ja õlitatakse järgmiseks hooajaks. Ma olen täitsa kindel, et meie meeskond on siiski veel valmis selle jaoks, et ka sellel aastal võib lund tulla, ehk siis meie jaoks hooaeg veel lõppenud ei ole. Aga kindlasti me mõtleme juba ennetavalt selle peale, et mis hakkab järgmisel aastal saama või noh, siis ütleme uuel talvel. Väga kena, meile on tulnud ka küsimusi ja ma katsun siit otsast pihta hakata, et see esimene küsimus puudutab täisautomaatset süsteemi võrreldes inimvaatlejaga, et kuidas hinnata täisautomaatse süsteemi täpsust võrreldes inimvaatlejaga, kui me vaatame lennujaama ja lennuvälja poolt? Ma arvan, et siin kohal on õige sõna, et inimese silm on alati kuningas, aga meie puhul ja üleüldse lennunduses erinevate seadmete puhul on tegemist siiski sertifitseeritud seadmetega ja nende kasutusele võtt kui selline alati on pikaaegne protsess. Ehk lendaja ja kõik nende kasutajad võivad olla kindlad selle osas, et see teenus, mida me siis koostöös keskkonnaagentuuriga pakume, on niivõrd ohutu selle jaoks, et lennuoperatsioonid saaksid kenasti toimuda. Et ei maksa pellata selle osas, et automaatika teeb mingisugust jama. Selge, väga kena. Juhtumite juurde elust enesest, kas on olnud niimoodi ka, et kui on liialt pessimistlikult ilmaprognoosi tõttu lende asjatult edasi lükatud või mujale suunatud. Kas on niimoodi juhtunud? Siin kohal vajab kindlasti täpsustamist see osa, et lennujaam kui selline tegelikult ei suuna lennukeid eemale. Et sellised otsused tulevad eelkõige lennufirmade poolt, kui me räägime siis kommertsoperaatorite poolt. Ja loomulikult sellised otsused teevad alati siis ka õhusõidukite meeskonnad, kui nad on näiteks maapeal valmistuvad lendamiseks või siis on Tallinnasse lähenemas. Et mis nende otsuste taga on, loomulikult nad tuginevad nendele hetketingimustele, mis siis meie lennujaamades on, aga lõplik otsus tehakse siis alati, mina ütleks, et operaatori poolt. Selge, väga kena. Üks küsimus, mis puudutab natuke veel seda automaatikat ja inimest, et küsitakse, et kas automaatika uuendamine ja hooldamine tuleb ka majanduslikult otstarbekam kui inimvaatlejate palgal hoidmine ja jut siin käib siis näiteks Pärnu lennujaamast. Siin kohal ma arvan, et mul ei ole päris täpselt neid teadmiseid, kuidas ta otseselt finantsiliselt mõjutab. Et ma siin kohal jään vastuse täpsemalt võlgu. Selge, aga ma usun, et seda saab arutada siis ka ametkonna sees. Jah, loomulikult. Väga kena. Viimaseks veel, kas kui saab võrrelda, kui palju paremas seisus meie siin Eestis oleme lumetõrjumisega võrreldes näiteks teiste suurte lennujaamadega? Et on teada, et oli Istanbulis lumetorm ja enamus lennud said siis tühistatud. Mis on meie seis? No, siin kohal ma julgeksin öelda küll, et Eesti on põhjamaa ja meie jaoks selline lumesadu tegelikult ju talvisel ajal on absoluutselt igapäevane, et lõunapool, jah, see teine kord tõesti on niimoodi, et ka väike lumesadu, väike kiht jääd või midagi muud sellist täielikult halvab lennutegevuse, aga meie siiski oleme üldjoontes valmis peaaegu kõigeks, et nagu ma ka esituse käigus tegelikult ütlesin, et siis see peab ikka päris ekstreemseks minema sellega, kui meie spetsialistid ja meeskond sellega hakkama ei saa.
Suur tänu veel kord Tormi Loide Tallinna lennujaamast ja hüva lennuilma. Aitäh, ilusat päeva kõigile.